Me fair tiko na noqu, o se tiko na vosa ni Kalou, ciko tiko. Ke ko tu cake ko kada vacuka lalaga se tiko qori. Praise the Lord. Mai tale qase, wili mada vei keda. Aisea 66, 1 kei na 2. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, sa noqu itikotiko vakaturaga ko lomalagi, ia ko vuravura sa itutu ni yavaqu. A vale cava dou sa tara me noqu? Se tikina cava me noqu ivakavakacegu? Ia na ka kece ga oqo sa bulia na ligaqu, ka sa tu mai na ka kece ga oqo, sa kaya ko Jiova. Ia na tamata oqo kau sa goleva. Tamata oqo au goleva, au raica, au vuki kina, au a nonova, au a drava, ya goleva. E? Kena vosa vakaperitania na esteem. This is the person that I esteem. Oqo kau sa goleva, au gole tu vaqo, au gole tu vei iratou na qase qo. Niu sa gole vaqo, au sa gole tani mai vei iratou. Au sa gole vaqo. Kena ibalebale na mataqu, na daligaqu, noqu rai, noqu vakasama, e tiko na ka vakatokai goleva. Golevi iko tiko na Kalou se sega? Cakacakataki iko me golevi iko na Kalou. Mai tale qase, tekivu mai kea. Qo na tamata au sa goleva. Ia na ka kece ga oqo sa bulia na ligaqu, sa tu mai na ka kece ga, sa kaya ko Jiova. Ia na tamata oqo kau sa goleva. Ia ko koya sa yalomalumalumu. Dua. Ka ramusu na yalona. Rua. Ka sa rerevaka na noqu vosa. Tolu. Ke ko vinakata me golevi iko na Kalou oqo, yalomalua. Ciciva na lotu, na yalomalua, na ciciva na lotu. Vakarorogo. Talairawarawa. Ya na yalomalua. Ramusu na yalona. Mai, wilika tale mada mai na o ratou na veitaravi ya. Ia ko koya sa yalomalumalumu. Dua. Ka ramusu na yalona. Na ramusu ni yalo oqo. Ko cakava e dua na ka qai cala, ko sa cati iko sara ga, ko sa tamani veivutuni. E sega ni ko Siga Tabu ga ko lako mai ki na altar. Baci Moniti ga, baci lesu tale. Siga Tabu ga, baci lako mai. Sa fiu ga raici iko na altar. Na ramusu ni yalo, na nomu sa cata sara ga, ko na tawa valata tale. Ya na ramusu ni yalo. Iko sa, ia, kena vosa vakaperitania, you really feel sorry. E yacana tu vei na mataveilewai na remorseful. So na gauna dau bibi na totogi na mataveilewai. Baleta e dua e cala qai sega ni laurai koya me remorseful. Tukuna, there is no remorseful in you now. I'll give you 17 years in prison. E vaka e matakaukaua tu ga. E sega ni veivutunitaka dina ko koya na cala e cakava. Na cala na remorseful. Emeni. Ia na kena vosa vakaVolatabu da rogoca tiko nikua, e ramusu na yalona. Turaga kei na marama, na ramusu ni yalo qo na cauravou ena gone ka lai kania na kena kakana na vuaka. Kaya ko koya, qo na ramusu ni yalo. Sa dua na ka na levu ni tamata e tu i vale. E voli na nodra cakacaka qai vo tu na kakana. Ia ko yau na luvedrau, au sa mai kolai ciba ena viakana. A qai tukuna o koya, au na, ya na remorseful. Au na ia ka na lesu vei tamaqu, kau na kaya vua, tamaqu, au sa ivalavala ca ki lomalagi vei kemuni tale ga. Kua tale ni wiliki au meu luvemuni. Wiliki au ga me dua sa voli na nona cakacaka. Rogoca qo, na ka qai cakava na tamana, ni sa raici koya sara vakayawa, sa kilai koya. Vica yabaki, 5, 10, au sega ni kila. Sega ni volai ena iVolatabu e vica yabaki. Lai kana vata kei ira vuaka, moce vata kei ira vuaka, boici ira na vuaka, sa rairai tale tu beka vakavuaka. Ia ni rai yani ko tamana, baleta na ivakarau ni yalona ni sa via lesu dina mai. Qai rai yani ko tamana ni sa yawa sara, raici koya ko tamana, qai kilai koya. Qai cici yani qai cava? Mokoti koya qai cava? Reguci koya. Vava ki na yavana, mama ki na ligana. Moto pulumakau sauro, baleta na luvequ a sa yali, sa kune tale, a sa mate, a sa bula tale. Gauna kece e dua e remorseful ka ramusu. Ni ko lako mai vua na Kalou e vaya. Na vanua butuo cava ko tu kina. Sa qai ramusu ga na yalomu, na Kalou sa yacovi iko yani. Sa takoso tiko na ilumu ni Kalou, bera tiko noqu vakavuvuli. There is a presence of God in this place. Hallelujah. Amen. Na lotu e sega ni ka ni religion, e ka ni relationship. Amen. Gauna e lako mai kina ko Jisu me vakavulica e dua na draki vou ni lotu. Nomu veikilai vata kei na nomu Kalou. Ya na vuna, so na gauna keda nanuma tiko, keda nanuma sara ga ni Kalou qo e tiko e valenilotu. Ni ko lako yani valenilotu ko vakarokoroko yani. Ni dabe, sega ni vosa vakaveitalia. Sega, o koya se tiko valenilotu. O iko ko kau tiko yani valenilotu. Emeni. Baleta e kaya tiko na iVolatabu. A vale cava dou sa tara, vanua cava dou sa vakarautaka me noqu? Dou tawa kila ni noqu itikotiko ko lomalagi, e butubutu ni yavaqu ko vuravura. Niu butu tu vuravura, Australia, New Zealand. O Toga, o Samoa, Niue, Rarotonga, Tahiti, Amerika, sa qu matau. Qai kauta cake vakababa, North Pole. Japani, China, Russia. Qai kauta kina Asian continent. Emeni. Au duri tu qo na vuravura, na mape vuravura, e tu noqu vakasama. Noqu cakacaka ya. Niu duri tu i ke, au duri tu i ke, na mape kei Viti tu, niu sa duri tu i ke i ra, haleluya. Au duri tu i ke i ra, au kila au qara sobu tu ki na south, se na southwest. Emeni. Ia kevaka au sa duri tu i ra, meu vuki donu, au sa na qai vuki donu, okay. Au sa duri tu qo i ra. Niu sa tu qo i ra, e tu Yasawa, lako sobu. E tu Mamanuca, Nadroga, yasana qo. Mai muri ko Beqa, o Kadavu. Ni sa lako yasana qo, Matuku, e sa Moala. O Ono mai yawa sara voleka i Toga matanisiga. O Lomaiviti voleka mai, ko Lakeba ki na kena vakataukata e sa qai matau. Sa qai lako cake Vanua Balavu. Vanua Balavu, Tuvuca. Ni gauna o lako kina i Tuvuca, o yaco yani i Qamea vei iratou na tauvata mai Vanua Levu. Yasana ko Cakaudrove, sa qai yasana ko Macuata, takoso mai ki Bua. Mo cross mai na Bly Waters, mo mai duri tale i ke. Amen. Niu sa dau vakabula na retio, keu sa cavuta dua na yaca ni nomudou koro. I na yasayasa vaka-Ra ka tiko na Queens, ena Kings Road. Sa tekivu sara ga mai. Yasana ga qo, o Vunikavikaloa e sa qu matau, gaunisala cake e Buritui na yasana mawi. Sivo Ra High School, haleluya. Emeni. Na itatakoso ki Kuvia se tiko e sa qu matau. Lako yani na Isaralagi, ko Moimada, na Moimada. Lai cau ira cake, Navolau naba dua, Navolau naba rua. Ni bera ko na Vanuakula e sa ni mawi, sa tekivu cau ira na matanisiga mo na kosi, me sa vakadodonu ni Malake. Niu yaco ni Malake, na kona levu, na landing mai ni Malake, au sa vuki tale vakababa. Kena ibalebale ko Rakiraki, e sa qu ruarua mawi matau. Emeni. Takoso ko Rakiraki town, au na lako tiko ga. Praise the Lord. Emeni. Au na sivita e sa qu matau na koro ni Sala, na Salaiali, na Vilawasa. Emeni. Ni bera niu lako yani i Narewa. Narewa, sa qai tiko Naivuvuni. Niu sa lako yani Naivuvuni, sa qai veitaravi mai ko ratou na koro. Yaco sara ni Draunivi. Sivi ko Draunivi, e qara, ni bera ko Rabulu. Sa lako yani vei Tui Tavua na nona tikina. Praise the Lord. Kaya na iVolatabu, e ibutubutu ni yavana ko vuravura. A vale cava dou vakarautaka me noqu? Tikina cava dou vakarautaka me noqu ivakavakacegu? Dou sega beka ni kila, noqu itikotiko dina ko lomalagi. Ko vuravura ibutubutu ga ni yavaqu. Emeni. Emeni. Ni ko tiko na nomu vale, nanuma ni tiko na Kalou. Sere kece dou rogoca tu vakamatavuvale, qai rai tu mai ko koya. Vakarogoca tu nomu sere. Emeni. Sa ulaula na vo, sa ulaula. Rogoca tu o koya. Nomudou qai lako i valenilotu. E duri sara tu. Jisu sa wekada dina. Sa colata noda ca. Vakaciriloloma sara tu keda. Kei na ka rarawa kece sa yacovi keda. Ia ni ko lako mai vale, sere vakavulavula, vakalevu tale, vakalevu tale. Mai dabe toka, qai tepe tale toka. A qai carubi toka. Ko ula vaqo, ko ula vaqo. Iko mai lotu, ko lewe ni ko moce nomu lagasere. Ia ni ko tiko i vale ni sa curumi mai na sere vakavuravura, iko malogoti sara tu. Ni lako mai na sere ni veidomoni, ko curu tale tu na. Ko drau a so. Voleka sara mo laveta liga. Ui, vinaka dina na kena wai na siliva mai vei. The blind in the church. Amen. Mo kila mada ga ni tu i kea na Kalou. Au dau veisiko vakalevu na veimatavuvale, dua e dau tiko voli vale. Sa ulu ni vale oqo ko Karisito. Sa dau kana vata kei keitou qai vakarogoci keitou. Christ is the head of this house. The unseen listener in every conversation. The uninvited guest in every meal. Dua na cala levu da nanuma tu kei na tamata lotu ni Kalou e tiko e valenilotu. Sega. Na yacana ko Sama. Ni o duri tu i ke, o koya e tiko mai Rokovuaka, Nabulini, na baravi taucoko i Wainibuka, wili kina o Savusavu, kei na kona ki tu lako cake mai, Suraj. Ni o duri tu i ke o koya i kea, na yacana ko Sama. Ni o duri tu i ke o koya e tiko mai vale. E na ka meda kila na tamata lotu. Ni ko na kila ni vaya na Kalou, iko na qara nomu bula. Dua na cala levu e sega ni vakavulici na loma ni lotu ni Kalou qo e tiko vata kei iko na hall. Ko ratou ga, ko ratou qai vunau oti ga mai, ko ratou sa qai vunau oti ga mai. Qai cauri loma e dua na veitalanoa. Ko ratou ga, ko ratou vunau oti mai, ko ratou ga, ko ratou tiko ni sere. Do, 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 re, mi, mi. Ko ratou ga, ko ratou coro tale toka i kea. Ya na vuna da masu e se, ka sa rui levu na noda veivakaisini. You are hypocrites. Emeni. Emeni. Ya na vuna e vinaka kina meda vuli, meda kila nikua. Au na vanua kece au lako kina, au kila ni tiko na Kalou. Au na qarauna na ka au kaya, au qarauna na ka au raica. Au na veivakatavulici vakadodonu. Au na tovolea meu lomana na tamata vakadodonu. Au lako mai dua na siga mai na ATM mai Centrepoint. Au lako mai, tukuna vei dua na turaga ya, dau dabe toka o koya na yasa ni ATM, dau kerekere tiko. Where you stay? Oh, in Nadera. See, I can see in your hands you drink a lot of kava, and your lips, you smoke a lot of smoke. Oh, talatala, kerekere. Okay. Qo me sau ni kemu, lako i kea, voli kemu fish and chips. Au sega ni vinakata na ilavo qo mo baci lai kata tavako kina, se o gunu yaqona kina. Amen. I'll give the money, but please, don't go and kill yourself. Praise the Lord. Na gauna ko kila kina ni tiko na Kalou, iko na qarauna. Sega tale ga ni rere. Sega wale ga ni ko na qarauna nomu bula, iko na sega ni rere, sega ni taqaya. Kaya na Kalou vei Josua, Josua, kakua ni ko rere, kakua ni ko taqaya. Kaya na Kalou vei Mosese, Mosese, kakua ni ko rere, kakua ni ko taqaya. Kaya na Kalou vei Josafati, Josafati, kakua ni ko rere, kakua ni ko taqaya. Baleta na cava? Ni Kalou sa tiko. Vanua kece e butu kina na yavamu, toro me nomu. So e tukuni ko iko baca tiko. Dua e baca tiko mai vale. Kua ni ko rere. Iko na lako na bogi nikua, tara ko e baca tiko mai vale, ke sega ni tiko i ke. Tara na uluna. Yaca i Jisu sa cemuri iko na katakata. Momosi ni yago. Biuta na bula ena yaca i Jisu. Se cava? Kaya vei keda na iVolatabu. Qo na ivakatakilakila eso e muri ira sa vakabauti au. Sega ni veitalatala ga. Vei keda kece vakabauti koya. Vei ira sa vakabauti au, era na cemuria na tevoro ena yacaqu. Era tomika na gata. Se ra gunuva na ka e gaga sara, era na sega ni ca kina. Ni ra veitabaki ena ligadra, era na bula taumate. Era na cavuta na vosa tani eso. Ya na ivakatakilakila vei ira sa vakabauta na yacaqu. Iko dabe tiko nikua, iko kila tiko nikua ni vakabauta na yaca i Jisu e dua na kaukauwa levu tu qori. Iko kila tiko ya? Na kaukauwa e sega ni tiko vale ni lotu, na kaukauwa e tiko na nomu veiwekani. Na lotu keda dui lewena ga, na soqosoqo lotu keda dui lewena, me lai vukei keda ga ena noda bula. It's an organization. Ia na nomu veiwekani, e dodonu me kaukauwa tiko na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Au nuitaka ni matata tiko na tikina ya. Okay, da toso sara. Next page. Hallelujah. God in the church. Amen. Dua qo, He is not a God that lives in church. O koya sega ni bula i valenilotu. E na vale ni lotu. Vale ni sokalou. Cava tale keirau dika? Vale ni veitavaki. Cava tu mai so na yaca? Vale ni lotu. Vale ni sokalou. Vale ni veitavaki. Cava tale? Vale ni vakavinavinaka. Vale ni masu. A raica? Vale ni soro. Vinaka, cauravou. Emeni. Ya na vale ni lotu ko e tutaka. Ia o iko na vale ni Kalou. Ya na vale ni sokalou. Au vunau tiko mai Keiasi, mai Nadroga, i colo sara. Au duri tu na stage vaqo, na vale ni lotu ni koro e via toka sara ga vaqo. Se sa rui yawa qo, e voleka sara toka. Au toro sara tu ga na ulutaga qo. Au qai vuki. Qo e sega ni vale ni Kalou, qo na vale ni sokalou. Au sa taura. Ni vakarorogo mai na turaga kei na marama ni Keiasi, cauravou kei na goneyalewa. E dua e katavako i loma qo? Sega talatala. E dua e lose yaqona i loma qo? Sega talatala. Ia qo na vale ni sokalou, qo na vale ni veitavaki, qo na vale ni vakacabo isoro. Keda sa maroroya rawa ya, sa qai vakacava na nona vale? Sega ni dua e dau vosa ca e valenilotu. Da lako i valenilotu, da lako sara vakamalua. Da vakarokoroko, so na gauna da cuva sara ga. Sega ni ca ya. Qai nanuma tale tu ga, iko vale ni Kalou. Iko tiko cake i cake mai na vale ko rokova tiko qori. Jisu e sega ni mate ena valenilotu. Jisu e mate vei iko vata kei au. Emeni. Rogo, vaka e rogorogo kaukauwa toka. Baleta kevaka e sega, keda lotu veivakaisini tiko. Ni da lako valenilotu, sega ni rogo vakadua na kakase, sega ni rogo vakadua na vosa ca. E tu ga i loma. Ko lako mai tu ma, iko raici marama ya. E cava? E dara tu na vinivo, na vinivo ya, se dara tu ga na veisiga tabu. Me vakacava kina? Emeni. Kena sega ni kakase i loma ni lotu. So na gauna da qai bitaka na iri me block taka na gusuda, da qai bitaka. Lako mai vale. Au kaya tiko qo turaga kei na marama, na ka e biuta vei au na Yalo Tabu. Koya oqo, rogoca, koya oqo e sega ni lako mai dua na ivola. Qo na ka e biuta e lomaqu, na lesoni keitou dau vakatavulica na New Methodist. Qo na lesoni e biuta vei au na Turaga na gauna ni lolo kei na masu. Au dau kaya vakalevu, o talatala, sega ni dodonu me dabe na yalofi. Sega ni dua na nona place na yalofi. Talatala na nona yalofi na masumasu. Tamana, Luvena, Yalo Tabu. O koya me vakatusa tiko na vanua vinaka o Nausori. Ni vosa mai na Kalou, o koya na mai kaya, kemudou na qase. Sa rui levu na cauravou era tei marijuana tiko. E biuta vei au na Turaga ni sa lala tiko na valenilotu. E biuta vei au na Turaga ni sa lutu tiko na noda soli ka. E biuta vei au na Turaga meda tokona na cakacaka ni Kalou. Ya na nona itavi. O koya sega ni tiko vata tale kei ira na cauravou, ia sa vakalailai tale mada, one for the road. Dua tale mada na baby mix. Emeni. Haleluya. So na gauna eso e dau cati au, baleta au dau vosa vakadodonu. Baleta na ya na ka au biuta kina noqu. Au dabe tu ena manidia ni Air Pacific, au raica tu na operation. Ya na vuna e tataka vei au na mape kei vuravura kei na mape kei Viti. Baleta ya noqu job na veisiga. Emeni. Qai vosa vei au na Kalou. Haleluya. Sa rauta qori. Baleta au dau masulaka na waqavuka. Ni dau lako mai na cagilaba, au dau masulaka na kabani. Au a vunau tiko na macawa sa oti ena Christian mai Suva. Because of the move of God in my life, I save millions, millions. Milioni vakamilioni na ilavo. Baleta na cava? Masulaki me dola na airport. Masulaki me lako na, me ro vakavinaka na waqavuka. Masulaki me cegu tu mada na cagilaba. Take time tu mada. Emeni. Iko kila tiko nikua ni ko luve ni Kalou. Iko uluna, iko sega ni buina. Ke o sa bera ni kila, kila nikua. O lotu Wesele, se ko Penitiko. Ke ko vakabauta na nomu Kalou, nanuma tiko. Nanuma tiko. Ke ra sa rawata o ira na noda qase e liu, ra sega ni vuli. Cava sa sega ni rawata kina na tamata lotu nikua? Au vakabauta na kaukauwa ni Kalou e sega ga ni tiko baleta e lailai ga na bula ni veiwekani. Sa lutu na masu, sa lutu na lolo. Niu Methodist lolo tiko qo. Katalau ga na noa, na qai lai katalau tale ni mataka. Ena katalau ga na mataka nikua. Nikua Vukelulu. Katalau ga na mataka nikua, gunu wai tu yani. Qai katalau tale na Vakaraubuka. Ke vale maumau, ke vale dou solia vei au e dua na ka i Nausori, au na sega ni kania. Dredre vei au na noqu vakadewataka na vosa ni Kalou me ra bula kina noqu ra wekaqu ena koro Nausori. Au dau lako yani, levu na veiqaravi e dau lako mai, sega soti ni bibi vei au na qaravi, bibi tiko vei au na tamata. Rogoca na vosa ni Kalou, cakava kina e dua na ka. Me bula kina ko iko na matavuvale, bula vakaveiwatini. Me ra vuavuai na luveda, me ra lako i cakau, me tawa mai na iqoliqoli. Na kakana eda tea me vuavuai. Tapioka me kakua ni kadrala, me katukatu na tapioka. Emeni. Na carrot, na kapeti, na ka da tea me vuavuai. Kaya na iVolatabu, if my people who are called by my name humble themselves and pray, turn away from their wicked ways and seek my face, kaya o koya, I will hear their prayer, I will forgive their sin, I will heal their land. Ko ira na noqu tamata era sa vakatokai na yacaqu, ko ira na Christian. Ko ratou na lotu Wesele, keda na Penitiko. Qo keda vakayacani na yacana Christian. Christian. Ka ko ira qo ke ra vakamalumalumutaki ira, ra masu, ra lako tani mai na nodra ivalavala ca, ra qai gole mai vei au. Kaya na iVolatabu, au na qai rogoca mai lomalagi nodra masu. Ni da valavala ca tiko e sega ni rogoci noda masu. Kaya o koya, au na qai rogoca mai lomalagi nodra masu. Au na qai bokoca nodra ivalavala ca mai Nausori. Au na qai vakabula na nodra vanua. Gone kece ni Nausori na veiyasai Viti era na vuavuai. Ura kece na luve i Nausori era na rawa ka. Emeni. Na vuli caka tiko nikua ko na sega ni rawata vakadua na university. Ko na rawata ga mai na iVolatabu. Sega ni dua na university ena kaya vei iko kua lasa i tuba. A na vuna vinaka kina na vosa ni Kalou, na vosa vakadodonu vei iko. Baleta na nomu bula ena veisiga. Vakasoso mada vua na Turaga. Sega ni bula tiko o koya ga i valenilotu. Koya e bula na veiyasana kece ga. A na vuna e yacana kina ko Sama. E rua na yaca e rau via tautauvata, ia rau sa duidui sara. Dua na Sama kei na dua na Imanueli. E? Dua na Sama, rogoca tiko, o Sama e tu na veiyasana kece ga. Vanua ko lako kina, vanua ko lako mai kina, kei na vanua ko lako tiko kina. O koya sa tu kece kina. A na Sama. He's a God of everywhere. Ia na Imanueli is a God with you. Ke vale, kevaka au tiko i ke, au qai lako i ka. O koya tiko vata i ke, tiko vata kei au, ke, tiko ga vata kei au, tiko vata kei au, tiko vata kei au, tiko vata kei au. Kaya ko Joni Wesele, ka uasivi duadua me kila na tamata ni cava? Sa tiko vata kei koya na nona Kalou. Qai vakasamataka ni ko kaseta e dua, qai rogoca tu o Kalou na nomu kakase. Ko qai lako tale na Kalou ko qarava, ko qai via kerea kina, au kerea isau ni ka, au kerea na isau ni ka. Na ka mai na Kalou, o ko sa qai kakase wale ga qo. Emeni. Sa rui vinaka na Turaga, sa vavei. Kena imatai ya. He is not a God that lives only in church. Lako na dua tale na page, kerekere. Dua tale qo. He is a God that is omnipresent. Na omnipresence ya na Sama. Niu duri tu qo, ke dua na cauravou e duri sara tu na vanua buto, o koya e tiko i ke, tiko tale ga i kea. Ko ratou dabe tiko mai muri dakuqu, ko ratou na matasere, so tale na marama ra dabe sara tiko mai muri. O koya e tiko sara i kea, tiko i ke, tiko sara mai kea. Tiko mai Suva Vou, tiko mai Suva City. E tiko mai Nadi, tiko mai Namaka. Tiko mai Lautoka, tiko mai Ba. Ya na Sama, omnipresence. Na omnipresence qo na omni, omni, omni. Tawa vakaiyalayala na vanua e tiko kina. Ko lako i veikau e tiko kina. Ke bale ko masulaka mo tu, nomu loga ni veitapioke, se nomu loga ni uvi, se nomu loga ni kumala. Au sa masulaka me vakalewe. O Sama tu i kea. Me vakalewe, au na veivakani tiko na neitou mataqali. Era na lako mai na siga ni sucu qo, au sa teitei rau qo, me vua China, ka kina China me vua, ka kina Vuji me vua. Se cava? Kaya na iVolatabu e tolu ga na ka da buli kina. Na buli meda veiuci kei na Kalou, dua, ke rairai. Kena ikarua, meda itovo vata kei na Kalou, noda character. Kena ikatolu, ka meda lewa na ka kece ga sa buli. Kaya mai vei au e dua ka e sega ni buli. Kaya mai vei au. Talatala, matanisiga, buli. O, buli. Cagi, buli. Kaya mai e dua ka e sega ni buli. Dua ga na ka e sega ni buli. Ko Jiova vakataki koya. Kena ibalebale na ka kece e buli e tiko qori, qeteqete ni ligamu. Kua ni vakalailaitaki iko vaka nomu itutu vakaluve ni Kalou. Keda sega ni vakavulici kina, iko sa vakavulici kina bogi nikua. Take up your position as a son, as a daughter of the Most High God. Emeni. Emeni. Au duri tiko i Viti nikua, au lako tiko na yasana 14, au vunau tiko. I'm taking my position not as a qase levu ni New Methodist, as a man of God, as a son of the Most High God. Na itutu e qai murimuri sara, qori na position ni lotu. I want people to know me as a man of God. Tamata ni Kalou. Qase levu qori na position ni New Methodist. Au sega ni lesilesi ni New Methodist, ni bose ni New Methodist. Au ilesilesi ni Kalou. Know your position. Know who you are in Christ. Kaya vei keda na iVolatabu, o ira kece era sa vakabauta na yacana, sa soli vei ira na dodonu. So na ivakavakadewa, sa soli vei ira na kaukauwa me ra yaco rawa me ra luve ni Kalou. Sega ni luve i Ratu kei Bulou, ni so vei keda qo e tawa vanua tu ga vata kei au. Ia ni ko vakabauti Jisu, royal blood mai lomalagi qai cigi ki na nomu blood. Niu lako mai na yasayasa vaka-Ra, au sa qai curuma mai na border i Wainibuka vata kei Ra. Era na kila taucoko na tevoro taucoko e yasayasa vaka-Ra ni lako tu mai dua na luve ni Kalou. Emeni. Era vagalala, era toso. Vakatevoro taucoko era tiko i ke, era kidava tu niu duri tu qo. In the spiritual world. Emeni. Emeni. Ni na lako na ivunau na rua na bogi qo, ke ra sega ni qarauna, vakatara i cake. Sosoumaki na yava i macawa. Baleta na vakatevoro qori mai vua na tevoro. Na vakalou qori mai vua na Kalou. Kila, levu na gauna keda sega ni soli bula baleta ga ni duidui ga na yaca ni lotu. Sega, na yaca ni lotu qori e sega ni kauti keda i lomalagi. Kaya vei keda na iVolatabu, ena loloma wale ga dou sa vakabulai kina ena vuku ni vakabauta. Sega ni vuna ko i kemudou, sega ni vuku ni cakacaka vinaka me kakua ni me dua me dokadokai koya kina. Nomu dabe tiko nikua, kevaka ko vakila ni malumalumu tiko nomu toso vata kei na Kalou, bogi nikua nomu bogi. Ke o vakila ni yara kasakasa, se ko backslide tiko, sega ni vakacalaka, mai vei ira kece na koro kei na tikina ena yasana vakaturaga o Ra. Cava qai digitaki kina nomudou koro? Emeni. Emeni. Co ka ra tu qo era vakila. Era vakila tu na co, na vatu, na qereqere, na nuku, na qele damu era tu qo era vakila. Kaya na iVolatabu, lagilagi na yava e kauta na itukutuku vinaka. Io, yava qo. Lako na veikorokoro, lako na veiyasana, loma ni tauni. Au live tiko nikua mai na Terry Walk mai Suva, in the center of the city of Suva. Vaka ga e caka tale dua na veivakalotutaki, sega, au recording tiko ga vei iratou na veitaba. Baleta cava? Lagilagi na yava e kauta na itukutuku vinaka. Glory. Anointing. Na ilumu e tiko na yavadra e kauta na itukutuku vinaka. Totoka na rakavi, e sega ni tiko kina na ilumu. Totoka na sotia, sega ni tiko kina na ilumu. Totoka na ovisa, sega ni tiko kina na ilumu. Totoka o ira na vuniwai kei na veimataqali. Ia totoka sara, lagilagi, kaya na iVolatabu. Sega ni totoka, sega ni uasivi, lagilagi. Na lagilagi, that means glory. Ya na yaca ga e tiko kina na isarau ni Kalou. Dou qai loma, dou qai loma vinaka, dou qai vakaio me keitou curu mai. Ke dua na isoqosoqo lotu e vakama i Viti tiko nikua na veivakalotutaki, o koya dou vakacuruma mai qo. E dua na namaka tale ga na gauna keitou na vakanadaku kina. Ni kemudou vakatara na neitou lako mai. Kemudou sega ni vakatara na New Methodist, kemudou vakatara na Kalou e qaravi tiko na New Methodist me curu mai na nomudou koro. Keitou waqawaqa wale ga. We just a vessel coming into your village because some people, your elder says, Yes. Au rogoca ni vakadonuya na bose vakoro. Kemudou vakadonuya tiko na Kalou. Emeni. Kemudou sega ni vakadonuya na isoqosoqo lotu, kemudou vakadonuya tiko na Kalou me takoso mai ena nomudou dela ni yavu. E dou nanamaka ga. Au sa lako e dua na koro, au sa dau biuta ga kina na ka e biuta vei au na Yalo Tabu ni Kalou. Dou waraka, dou namaka. Ia na lako tale ga na yasana ruarua. Na so beka na sega ni vakadonuya. Kaya na iVolatabu, ke dua na vale, na dua na koro e sogo vei kemudou, dou taviraka na kuvu ni soso mai na yavamudou, ni sa vinaka cake ko Sotoma kei Komora ena siga ni lewa. Emeni. Sa rui vinaka na Turaga, e? Ia toso sara. Vakacava tiko na nodatou gauna? Aleluya. Sa via yacova tale ga mai na gauna, solia ga vei au 5 na miniti. Oti kina Bible study. Dou vakarorogo na Bible study, baleta na ivunau, ke dau takoso na Kalou, so na gauna sa sega ni vunau. So na gauna au rawa ni vunau 5 ga miniti. Dau bibi qo Bible study. Baleta Bible study da vakamaluataki sara ga, da qai vari, sa vari oti da qai tuna, sa tuna qai musumusu valalai, biu sara ga frying pan. Katakata sara tu ga waiwai, qai biu yani, qai vakila. Ya na ka vinaka kina Bible study. E ceuraki sara ga eso na ka e tu i loma. Na ivunau, rogoca, na ivunau e vakatakila ga vei keda na sala ena solia vei iko mo lako mai ke, mo surrender. Lako na ivunau, lako na veimasulaki, ya na ivunau. Ia na ka e vinaka kina Bible study, ena tauri iko tu dua na gauna balavu. Praise the Lord. We are the temple of God. Mai talatala qase, wilika mada mai vei keimami na imatai ni Korinica meu tinia kina nikua, na tikina ga e 6, mai na tikina e 16 kei na 17, 18, 19, 20. Matai ni Korinica, na kena wase 6, wili vola mai na tikina ga e 16. Qai kauta sobu, au na qai kaya vei iko na vanua me cegu kina. Vakarorogo sara mai turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. 1 Corinthians chapter 6, from verse 16. E vakaevei, dou sa sega beka ni kila, o koya sa veitau kei na yalewa dautagane, e rau na yago e dua bau? Ni sa kaya ko koya, e rau na lewe rua, e rau na yago e dua bau. Ia ko koya sa Ya na vuna na ivalavala ca ni dauyalewa qo, dua na ivalavala ca bibi duadua ena loma ni lotu. So na gauna e sega tale ni yaco na anointing ki na level e tiko kina. Ni dua e lasa i tuba. Butako, rawa ni lesu tale mai na anointing. Assault, e levu tale tu na ivalavala ca. Ia na ivalavala ca ni yalewa sa puruvutaki mai vuravura, sa puruvutaki i Viti, ni dua na italatala e lasa i tuba, ena sega ni lesu tale vei koya na ilumu ka lumuti taumada kina. Baleta na ivalavala ca oqo, e dua kei na dua sa dua. Ke ko tiko nikua, kua ni vakalasama vakadua, lasa i tuba. Very painful. Emeni. A vaka e vakagalu. So era vakarorogo tiko e Nausori. Hello. Emeni. Talatala, qase ni lotu. Nanuma tiko, na lasa i tuba oqo e dua na valavala ca gaga. E curuma nomu bula, e curuma nomu matavuvale. You will regret for the rest of your life. Kua. Vakauasivi na cakacaka vakaitalatala, soli vei keda na authority. E lawalawa sara, vakabauti keda na tamata. Qarauna, dua tiko ga watimu. Na New Methodist keitou very strict. Sa lako mai lotu, dabe vakaveiwatini. Ni sa kacivi e dua italatala, me lako tale mai watina, me rau duri vata. New Methodist, we are very strict on talatala. E sega ni biu tu o radini me dua vanua oqori me lai dadabe tu kina. Ni sa vakote o talatala, dabe yasana watina. Kevaka e dua e dabe duadua tu, i vei watimu, i vei o radini, i vei, kaci mai, radini, lako tale mai. Ko ni dabe tiko vakacauravou, ko ni vakagoneyalewa tiko. Lako mai vata. Emeni. Emeni. Sega tale na hanky panky. Sega. Ko sa via tamata ni Kalou, ko sa via vunautaka na vosa ni Kalou, e dau kaya ko ratou na LT kei ratou na ovisa, if you drive, don't drink. If you drink, don't drive. Ke o sa via talatala, savasava. Kua ni o via talatala qai vakadukaduka tale tiko. Mai talatala qase, wilika tamata mai vei keimami, me tini kina vei keda na Bible study nikua. E vakaevei, dou sa sega beka ni kila, o koya sa veitau kei na yalewa dautagane, e rau sa yago e dua bau? Ni sa kaya ko koya, rua na yalewa e rau yago e dua bau. Ia ko koya sa kabita na Turaga, e rau sa yalo vata. Dou dro tani mai na daudara. Sa ka e taudaku ni yago na ivalavala ca kece ga. Sa kitaka na tamata. Ia ko koya sa daudara, sa ivalavala ca ki na yagona. Na ivalavala ca taucoko i tuba. Na ivalavala ca ni veiyacovi, loma sara ga system. Your soul, your spirit. Sexual pulls your spirit, your soul, your body. Stealing your body. Punching your body. Every sin is outside. Only one sin lock your every person. Tomana mai kea. E vakaevei, dou sa sega beka ni kila ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou? Yagomudou. Sega ni yalomudou, yagomudou. Sega ni nomudou vakasama, yagomudou. Ko tukuna tiko kina, kevaka ko sega ni gunu yaqona i valenilotu, e a cava ko sovana tiko kina e lomamu? Ke o sega ni vosa ca i valenilotu, sega ni veiwali i valenilotu, e a cava ko sa nomu cakacaka ga kina na veiwali kei na vosa ca? Baleta na vale ni Kalou na yago. Na valenilotu na vanua ni soqoni. Taura ya me nomu. Tikina e 16, wilika tamata mai. E vakaevei, dou sa sega beka ni kila ni sa vale, ni sa vale ni Yalo Tabu na yagomudou, o koya sa curumi kemudou, o koya dou sa rawata mai vua na Kalou, ia dou sa sega ni nomudou? Kemudou sega ni nomudou. Na yagomu toka qori sega ni nomu, qori nona na Kalou. Emeni. Au nuitaka ni na vakaibalebale vei keda na Bible study na bogi nikua. Sa balavu na noda dabe, au na sureti keda, laga vei keda e dua na italetale ni sere. Duri mada ga vata kei au, da ciqoma tu mada ga, da receive-taka tu. Ni bera ni tosotaka tiko na tukuni yalo, ni bera ni toso tiko na sarameke, vanua ga ko duri tu kina, vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni nona vosa. Solia ga e 2 na miniti, 2 ga na miniti. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, Bible study. Vinaka vakalevu na cakacaka vinaka, vinaka vakalevu na cakacaka vakaukauwa. Vinaka vakalevu na delana mai Kalivari. Voli kina na bula oqo. Keimami mai sereki, keimami rawa ni lotu. E rawa ni keimami wili vakaluve ni Kalou baleti kemuni. Vinaka. Vinaka vakalevu na Bible study nikua. Vinaka vakalevu era vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Sa dokai, sa rokovi kina na yacamuni. Ena koro vinaka oqo Nausori, na tikina o Nalawa, ena yasana vakaturaga o Ra. Na veidelana, na veiulunivanua, na veiqakilo, na kena uciwai. Sa masulaki vei kemuni Turaga, ni na dodo na ligamuni ena bogi nikua. We thank you, we praise you. Hallelujah. Haleluya. Kila na talatala ni sere oqo. Laga mai vata kei iratou na matasere. Sa lesu. Haleluya. Vinaka vakalevu Turaga. Ki lomaqu. Kena iotioti vei keda. Au sa lesu. Vanua mo duri kina qori. Vakavinavinakataka na Kalou na vuku ni vuli Vola Tabu ena bogi nikua. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu na bogi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na vuli Vola Tabu. Vinaka vakalevu na nomuni vosa ki vei keimami. Loma ni koro vakaturaga o Nausori. Keimami sa vakavinavinaka Turaga ni tevuki vakamatata na dina ni nomuni vosa. Na gauna sa vakamacalataki kina Turaga, sa rarama, sa vakavukui keimami na neimami Kalou, vakayalomatuataki keimami Turaga, me keimami raica na dina levu. Noqu Kalou, keimami sa mai rogoca kina ena bogi ni siga nidai. Vinaka vakalevu na vuli Vola Tabu, vinaka vakalevu loma ni koro oqo. Vinaka vakalevu Turaga, na mataboko e vitu keimami rogoca tiko nikua Turaga. Na Kalou ena loma ni valenilotu. Keimami sa masu na neimami Kalou ena bogi ni siga nidai. ni sa na vakabibitaki au kemuni ena veiyasana kece ga keimami lako kina. Vinaka vakalevu Turaga, bless-taka na bula ena bogi ni siga nidai kei na vo ni soqoni me rau lako curumi. Vakatabui me sa nomuni Jiova na neimami Kalou, vakarokorokotaki ga kina na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni. Vakasuasua sara vua na Turaga, bogi ni siga nidai. Lululu vei koya toka e yasamu, e yasamu matau. Haleluya. Qai tukuna vei koya, rairai totoka vei au ko iko. Bogi nikua, au na kidavaki iratou sara tiko na Mission Boys. Dua tale tiko vei keda na meke vakayalo, rawa ni taura sobu tale na nomu idabedabe. Vakarautaka na mata ni yalomu, marautaka na soqoni ena bogi nikua. Baleta na Kalou sa vosa na Bible study, ena vosa na meke, ena vosa na tukuni yalo, ena bogi ni siga nidai. Vakasuasua mada vua na Turaga. Haleluya. Vakasoso tale vua na Turaga na yakavi ni siga nidai. Joni 14:6, kaya o Jisu, o yau ga na sala, na vu ni dina kei na vu ni bula. Sega ni dua e torovi Tamaqu ena vukuqu duadua ga. Ni ko vakasaqara na dina, na sala, Jisu duadua ga ena yakavi ni siga nidai. Vakasausau sara vua na Turaga, vuki sara vei koya toka e yasamu qai kaya vei koya, na bula e tiko ga vei Jisu ena yakavi ni siga nidai. Au na sureta tiko na katolu ni tukuni yalo vei keda ena yakavi ni siga nidai. Talatala qase Simione Bale, turaga ni Qeleni mai Taveuni, vasu tiko i Wailevu, Savusavu, cakacaka tiko va Assistant Superintendent ena tabacakacaka vakaovisa, vakawati vei Francis Bale mai Visoqo, Namuka mai Macuata, cakacaka tale tiko ga vakaovisa mai Nadi, Va tiko na luvedrau, rau veiqaravi sara tiko na Vitogo Zone mai Lautoka. Vakasausau mada ga vua na Kalou ni na kidavaka tiko na bula ni talatala qase Simione Bale me mai tusanaka na vinaka ni Kalou ena yakavi nikua. Praise the Lord. Vakavinavinakataka na Turaga na yakavi nikua ni rawa ni soli e dua na gauna meu mai tucake kina na loma ni koro vakaturaga e Nausori. Meu tusanaka na yaca oqo, se bera vakadua ni veisau. Kau vakabauta tale ga na yaca oqo ena vurevure ni bula, ena vakayaloqaqataka e dua na turaga se dua na marama, ena bolei kina e dua na cauravou se dua na gone yalewa. Kevaka o vakasaqara tiko na vinaka kei na taucoko, kevaka e dua e vakarogo sara tiko mai vakayawa na Facebook, se dua beka na gauna o na lai sarava kina na veivakalotutaki ena ikarua ni bogi, Nausori, kau vakabauta niu na rawa ni challenge-taka na nomu bula ni bula tu ga vei Jisu. Kaya vei keda na iVola Tabu na Roma 1:16, niu sa sega ni maduataka na itukutuku vinaka, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou era sa vakabulai kina o ira sa vakabauta, sa liu vei ira na Jiu, vei ira tale ga na matanitu tani. Au sega ni guilecava meu vakavinavinakataka vakalevu na nodrau bula na veiliutaki era tiko na bogi nikua, na qase levu ni soqosoqo lotu. Era sega beka, era sega ni tiko na radini qase levu. Kau vakavinavinakataka tiko na nodrau bula kei na vuvale. Ni rau solia na veivakadonui ena yakavi nikua. Rostataki tiko na noqu bula meu mai katolu tiko ni tukuni yalo ena ikarua ni bogi ena veivakalotutaki ena koro Nausori ena bogi nikua. Au sega ni dau rawarawa meu dau vakananuma lesu na nodrau bula, na veisusu kei na veituberi. Au mai vatu kina oqo ena yakavi nikua, ka rawa kina vei au meu mai tusanaka tiko kina na yaca oqo ni tiko vua na bula. Au sega tale ga ni dau guilecava meu vakavinavinakataka na radini vuvale. Au kila ni introduce-taki tale tiko ga na bogi nikua. Keirau cakacaka ruarua na tabacakacaka ni ovisa. Keiratou na gone, ratou lewe va, na veitokoni kei na veiqaravi na veisiga, sega ni vakacauoca. Au mai vatu kina oqo, au mai introduce-taki tu ena bogi nikua me dua vei ira na liga ni veiqaravi, sega wale ga na vuravura vakayago, na loma tale ga ni soqosoqo lotu. Au mai kacivi tu kina vakaitalatala qase baleta na veitokoni mai vale, sega ni dua na ka e vakamelei kina ena yakavi nikua. Au sega tale ga ni dau guilecava meu vakavinavinakataka vakalevu na tabacakacaka ni ovisa. 22 na yabaki au cakacaka tu kina vakaovisa me yacova mai nikua. Au vakavinavinakataka vakalevu na bula ni veiliutaki, na veisusu kei na veituberi. Na loma ni 23 na yabaki ya sa bau mai yaga tu ena cakacaka ni kena vakalesui na yalo me lesu vei Jisu, ka rawa ni bolei tiko kina o Viti kei na veiyasai vuravura ni vakacegu, na sautu kei na saulagilagi, na vinaka kei na taucoko, sa tu duadua ga vei Jisu ena bogi nikua. Veiwekani, turaga kei na marama, au sega ni qai mai vatu oqo na itukutuku me baleti au. Au a susu ga mai na dua na koro me vaka au vakamacalataki tiko nikua, dua sara na yanuyanu, yanuyanu mai Taveuni. Ena dua tale ga na koro vakaviti. Au a vuli ga mai kina meu kalasi 1, kalasi 8. Kevaka e dua na gone tiko nikua, iko vuli tiko na koronivuli vanakoro, qori tale ga na vanua au tauyavu mai kina, kena ibalebale iko tiko nikua, kedaru tautauvata. Na gauna au sa kalasi 4 kina, au tiko i koronivuli, qai dua na siga au sa raica na uniform ni ovisa sa lako tiko i tuba. Vakatataro na yaloqu, au sa veiraiyaki, vaka au sega soti ni kauwai. Niu raica na uniform ni lako, vakalailai au sa raica sara na noqu qasenivuli sa curu i tuba. Sa lako sara na veitalanoa. Vakalailai sa yalovi au sara tiko o qasenivuli meu sa curu tale ga yani i tuba. Na gauna au sa curu yani i tuba, vaka au sa tekivu meu lomatarotaro. Au sa qai kalasi 4. Au sa via semata sara o yau na veikacivi ya mai vei qasenivuli kei na uniform au sa raica i tuba, au sa kila ni dua na ka e baleti au ratou sa tiko kina na tabacakacaka ni ovisa. Au sa qai kalasi 4, sa vakamacalataki sara na ka me baleti au. Sa tukuni sara me keirau gole yani na siteseni, sa lako yani na siteseni. E vakasamataka kalasi 4, taro sese kaki, sote vulavula. Sa tukuni sara vei au, au sa na veilewai, sa tukuni vei au na siga ni veilewai. Na siga ni veilewai au sa lako yani, o yau vata kei na noqu itubutubu turaga, qasenivuli tiko, na koronivuli tale ga au vuli tiko kina. Au sa lai tu i matai turaga lewa, taro sesekaki, sega ni dua na ivava. Au mai introduce taki tu nikua, sa dua tu na sandal. Sa vakasulu vataga, au sa vakote, au sa vakaitutu. Ia na noqu itekitekivu, ia na noqu itekitekivu. Kevaka o kaya tiko na bogi nikua e sega ni rawa, au via kaya vei iko e rawa. Au sa tu cake i matai turaga lewa. Sa kaci sara o koya, dau vakadewavosa na yacaqu, Simione Bale, Simione Bale, Simione Bale. Sa qai dua e tukuna vua, koya sara ga sa tu qori e liu, taro sesekaki, sote vulavula. Sa rai mai o turaga lewa, raica niu tamata lailai vakauniform. Sa qai biuta sobu tale na nona matailoilo. Sa qai kaya, o iko dina qo? Sa qai kaya na vakadewavosa, sa o koya sara ga qori. Kemuni saka na turaga lewa. Sa qai kaya na turaga lewa, kauti koya sara e tuba vakatotolo. Sa rui tamata lailai me duri ena noqu mataveilewai. Sa qai waraka me oti na veilewai taucoko, sa qai kaya na turaga lewa, me dua mada ga na rumu qori me vagalala, meu sa veilewaitaki koya kina. Veiwekani turaga kei na marama, e ya na noqu itekitekivu. Sa toso na vuli, sa lako mai na koronivuli torocake, au sa dewa sara mai Nasinu. Au sa mai fomu 5, au sa fomu 6, me sa tekivu na veitarogi. Ena macawa mai qo, ena siga Vukelulu, sa tekivu kina na matai ni pepa na English. Bogi ni siga Tusiti, au sa tekivu na e dua na veitalanoa me keitou sa basuka na valenikana. Keitou kila na gunuti katalau na gauna ni veitarogi. Dau katalau vakarautaki vinaka, qai koronivuli matanitu o Nasinu. Keitou sa plan sara le tolu, sa kaya, rua i tuba, o yau i loma. Au sa lako i loma, soqona kece mai na madrai. Kau mai tuba, loma ni rumu, vakayadrati sara o head boy me yadra. Vakani sara o head boy na madrai. Sa kana oti au qai kaya vua, head boy, iko sa kania tu qori na madrai butakoci. Ke dua na ka ni mataka, sa na sega ni rawa ni o vosa kina, baleta o sa kania, o sa na wili tale ga kina. Mataka lailai qai 6 na kaloko sa qiri na lali, katalau na 7. O sa kila dua na leqa sa yaco, sa vakatotolo sara yani au i koronivuli. Sa vosa sara mai na principal, vakadua, vakarua, vakatolu, me dua e lave na ligana, sega ni dua e lave. Qai nona vosa o koya, kevaka o iko e dua o cakava, o na sega ni rawata nomu vuli, ena sega ni dua nomu kalougata. Veiwekani turaga kei na marama, ya na vosa qai muri au tu mai. Sa mai cava na fomu 6, au sa lesu i na koro. Lako mai na interview ni ovisa, sa tukuni niu sa rawata. Au sa curu na ovisa, sa mai ka22 ni yabaki au sa mai tiko kina me yacova nikua ena itutu vaka Assistant Superintendent of Police. Veiwekani turaga kei na marama, au sa mai vakamacalataki tale tiko nikua niu sa vakawati. Au qai mai vakawati. Ena lomaloma ni noqu vakawati qai mai yaco kina e dua na leqa. Au sa turaga ni ovisa, kovula tiko na marama na watiqu. Kila ni vakarogo tiko mai na bogi nikua. Keirau sa wase na mama, sa luva, sa wase na gone. Vakamacalataki tiko nikua ni rua na tagane, rua na yalewa. Rau na tagane me rau sa lesu mai vei au. Rau na yalewa me sa rau sa gole vei Radini. Keirau sa yadua na rumu, vula rua, keirau sa duidui rumu tu. Coba tu na kalokalo, coba tu na kovula vei Radini. Uniform totoka. Salute na kena veivakarogorogotaki, sega ni dua e kila na leqa, na tavutu kei na tao. Sa voleka tu ni kavoro na vuvale. Kena ibalebale, veiwekani turaga kei na marama, iko rawa ni dabe tale tiko ga nikua na ka au lako curuma. Iko rawa tale ga ni lako curuma. Kevaka o kaya ni sa sega na kena iwali, iko kaya ni ko sa tiko vaka na koro, iko sa lai beitaka na soqosoqo lotu o lewena. Se o vakarorogo sara tiko mai vakayawa, o sa dusi, o sa vakalelewa, au via kaya vei iko, e yakavi nikua, au sa vakadinadinataka na ka e rawa ni cakava na Kalou. Ia e sega vakadua ni cegu na ka au lako curuma. Noqu, na neirau sa via mai wase vata kei Radini. Au mai cegu tu me 2 na yabaki vula 8 au suspend-taki. Veiwekani turaga kei marama, vaka me qai dau voqa lesu tale tiko mai vei au na vosa cavuta na principal Ni koronivuli o vuli mai kina, kevaka o iko e dua vei ira, sega nomu kalougata. Au qai vakavinavinakataka na Turaga na 2008, au qai cakava kina e dua na digidigi meu digitaki Jisu kina me noqu Turaga ka noqu iVakabula. Au sa lotu tiko kina. Au sa tabadromuci oti. Au nanuma tabadromuci. Au nanuma qo, au nanuma ya. Au lade mai na dua na lotu ki na rua na lotu. Au lade mai na katolu ki na ikava ni lotu. Au sa nanuma sa tiko kina na vakacegu. Cakacaka na ovisa, au lako ena matanitu tani ena veiqaravi. Au kauta mai na ilavo, au nanuma ni sa tu kina na vakacegu. Kavoro ni vuvale, sega ni dua e rawa ni semata vata na ka o lako curuma. Karamaca kei na vakatataro, na nuiqawaqawa. Na kena vakasaqarai tu na vinaka, turaga kei na marama, na itutu kei na uniform ni cakacaka, sega vakadua ni solia vei au na vakacegu. Veiwekani, turaga kei na marama, na luvequ koya e gone duadua. Sa kaukauwa na veivosaki, sa biubiu i vale me lako. Vula ono sa lako, au qai rogorogo e dua na siga, sa loka tu na siteseni mai Raiwaqa, sa tukuni, rua na bogi o na moce i loma, o na veilewai. Au kaya, au turaga ni ovisa. E tu vei au na authority, e tu vei au na power e solia na matanitu meu vesuka e dua e vakacalai vakalawa. Ia na luvequ mada ga, au sega ni rawa ni sereki koya. O Radini e prosecutor ni matanitu, e prosecute-taka o koya na tamata me biu ena loma ni valeniveivesu. Ia e sega vakadua ni rawa ni veisautaka na luvei keirau na ka e lako curuma ena veisiga, me lai tini, me veilewai sara kina. Au qai vakavinavinakataka na Turaga niu vakananuma lesu mai na noqu kalasi va, au mai fomu ono, na vakacala ka au cakava. Mai vakacalakataki na neirau vuvale, vakarau me keirau sa veibiu kina. Au mai vakacegui tu me rua na yabaki, walu na vula. Biubiu luvei keirau ena levu ni ka e vakasaga, me yaco sara na gauna e lokataki kina na loma ni sele. Sega vakadua niu guce meu rai lesu, meu vakananuma lesu na veigauna sa oti. Sega vakadua ni veisautaka na nanuma na 2008, na digidigi au cakava, au qai tudei tu ga kina. Veiwekani, turaga kei na marama, au na talanoataka ga vakalekaleka na noqu veisau. Sega niu veisau na veivakalotutaki. Sega niu veisau niu rogoca e dua na DVD. Au turaga ni ovisa tiko mai Labasa. Au sa rogoca sara na kena veitalanoa na qase levu ni New Methodist. Au sa dau kila tu ga baleta ni so na kena veitalanoa dau lako tu. Talatala Atu, talatala Atu sa yaco mai. Sa tiko wavoki qo e Labasa. Io, au qai dau vaka na veigauna au sa vaka au dau raici iratou tiko na mise. Vakatataro na yaloqu niu raici ira tiko na cauravou lalai loma ni tauni. Na neketai, na sotetaki, na sulu vakataga e rairai vinaka. So vei ira vakasandal, rairai vinaka na nodra isulu. Na nodra ikotikoti rairai vinaka, vaka sa tekivu me sa matela tiko na yaloqu, qai dau vakatataro. Au rogoca sara o yau. Era sa yaco yani na qase levu e dabe tiko nikua na 2007. Ena vula sara o Noveba, sa vakarau lai cava tiko na 2007. Ra tadu yani kina e lai e Labasa. Au sa qai vakatataro tiko o yau, e vei na vanua era na tiko kina. Meu saga mada ga meu voleka, meu rawa mada ga ni raici koya. Kevaka ena rawa sara meu lululu mada ga vua. Au qai rogoca na kena italanoa ni o koya na vakacili tiko ena dua na otela mai Labasa.